Ditaon ho udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. On pe, sian tusi ni rohanami angka pinompar ni dainang on, hami angka pargellengonmuna. Molo tung songon on pe nuaeng rumarumana na boi tarpatupa ni tangannami. Marpangaji, marpamati ma hamuna rajanami raja bolon. Asa boan hamu hami di bagasan tangiangmuna na mangolu. Asa tu hipasna, tu lomakna silinjuang taponnami. Asa martamba-tamba silas ni roha tu hami, laho tarlumobi laho pasahathon hamuna hulahulanami. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, marpangaji ma hamuna rajanami raja bolon, songon i ma soaranami di hamuna hulahulanami dohot tulangnami Raja Limbong. Parpungu ni raja huta, mangadopi adat na ro di inganan on. Molo hami na sian Toba, ndang didokkon hami songon na di Toba i. Sebenarna, molo songon na di Toba i, hata i Toba i. Alai, tarida ma hau sian parbuena, na manosor do mangalului bagabaga na lomak, ibotongku do, daengku tano, pangarap tano. Hau na pangarap do, na angka dongan na sori, na botosa, torsa-torsa ni, angka i do, disosor ma. Ai luhamu na mudarmu, i do paluahon ahu sian dosa i sude. Di bagasan goar ni Ama, dohot Anak, dohot Tondi Porbadia. Amin. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, Ama parasi roha situtu, jala Debata sipangapul na sumurung. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, diopas on, pasahatonta ma donganta na monding on, mompo tu bagasan ruma-rumana. Dipasahat ulos saput dohot sijagaron manang sanggul marata sian hamu na markeluarga. Asa anggiat i gabe dalan ni pasu-pasu tu hamu sudena tinadingkon ni natua-tua on. Martangiang ma hita. Ale Debata, Ama panompa saluhutna na adong, Ho do bona dohot tujuan ni ngolu ni ganup jolma. Jala di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamatean. Nunga dijou Ho dongannami on, Tanne boru Limbong, mulak tu adopanmu. Hupangido hami tu Ho, jagahon ma ibana di bagasanmu na manongtong i. Jala lehon ma ibana di hangoluan na gok, marhite Kristus Tuhannami. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Johannes. Parbadia marruma-ruma on, parmianan ni naposom naung tinoum on. Asa anggiat marhite asi dohot holong ni roham, bongot ibana di bagasmu na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Pasahaton ma ulos saput on, martangiang ma hita. Ale Debata sipangolu na sumurung, pasu-pasu ma ulos saput on, ulos pangkorhos ma di tingki sorang ibana, jala ulos panaput ma di tingki monding ibana. Sai gabe tanda ni holongmu ma i, markorhos dohot manampil ibana di hangoluan na saleleng ni lelengna, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Jala tatangiang ma muse sanggul marata manang sijagaron. Martangiang ma hita. Ale Debata, silehon hatuaon dohot las ni roha, Marhite sanggul marhata, huhilala hami do hita balga ni basabasam tu dongannami na monding on. Hupangido hami tu Ho, pasupasu ma sanggul marhata, asa gabe tanda ni na suksuk ni pasupasu di pinompar ni dongannami on, asa anggiat sinuan pinahan nasida gabe na niula. Marbisuk angka anak, laos marroha angka boru nasida. Nunga martua jala jagar ibana, sai jagaron ma angka pinomparna. Sai santahi saoloan ma nasida, gok dame dohot las ni roha, na papatarhon hamuliaonmu di sandok tano on, marhite Kristus Tuhannami. Jadi, masa ma tu protokol, masuk ma. Jala, pasahathon ma, pamasuk ma hita tu bagas rumah, rumah na so dibuka di tangan ni natuatua. Iya, hamu ma. Nengek, nengek, nengek. Baru hamu miringna. Wah. Iya, nomor telu raja. Baru, nomor telu. Ya. Sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di binoto songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panganonnami siganup ari, jala sesa ma dosanami songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami. Dung i ma Asa marhite i, martabat-tabat silas ni roha hami dongan angka na marjabat. Songon pe na tuan na udah panangkali do partingkian on, mauliate ma di hita, mauliate ma tu Tuhan di Tuhanta. Jadi songon on raja nami, raja bolon. Oh. Tangkas do diboto hamuna raja nami, hita hami parbeleonmuna, tong do ndang sai luat hita di bona pasogit. Tentu sahali, ia angka na masa na di bona pasogit i, ala ingot do hamu, meme do hamu tu hami. Sebelum dipasahat hamuna, i ma ulos saput di dainang on. Tentu sahali pasahaton nami ma songon di pembicaraan nami. Tanda na pasahaton hamuna raja nami, raja bolon, i ma pasahaton ulos saput i. Dison adong do hupasahat hami, demban tiar, demban dalan nami ma antong mangido pasupasu sian hamuna hulahula nami. Asa anggiat tiar panjaian, tiar na tu jolo, tiar na tu dolok hami, tarlumobi tiar hami na manaon mauliate i. Asa adong angka bataban angka parsahiton, angka satulus angka sangkap ni roha nami. Molo tung pe adong dope pinompar ni dainang on na so hot marhaudulan di parrumatanggaon, asa magira ma sian na dao, manjou ma sian na dao, asa martamba-tamba silas ni roha di hita saluhutna, tarlumobi pasupasumuna i tu angka na mangihut. Molo songon on pe demban tiar na pasahat hami, tung uli sai denggan ma roha ni hita manjangkon, didok natuatua i. Asa bintik ni na sabi, huhut ma tong angka bintikna. Molo songon on pe demban tiar na pasahat hami, sai martamba-tamba ma tong mangihut saluhutna angka pasupasuna i. Pasahat ma. Jadi, langsung ma tu angka na ate. Tu angka na manjalo. Jalo. Jadi, parhusip nami. Jadi, di hamu amangboru nami. Tapi bukan dia maksudku, foto-foto hamu, foto Simanullang, siboto adat hamu, siboto roha, huhut siboto ulu. Nian, foto do roha, mangkatahon, alai pangkamartoa, alai membuka, amangboru. Adat, aho, di bona pasogit i. Oleh, jala nunga dipaboa dison. Dipaboa angka berengkon, na pahompungkon tu anak ompungna, na boras saut, na boras tiar. Asa tung anggiat ma tutu saur matua saur mamora. Ia tu adat di bulu sude pinompar ni namboruhon, ia tu boru. Asa tung anggiat ma tutu tu do na hotap paga mana lama, tu roha na hotap sumur datu. Asa dua bulan. Dua bulan. Roh pakai mandok. Sai mangihut angka na uli, angka na denggan. Ia angka na so marsohotan dope, manang na so marpangidoan, sai dapot ma na uli, dapot ma na denggan. I ma hatana amangboru. Didok pe. Asa dipasahat hami ulos sapulut on, sandok on, apa. Jadi, dison, ro do hami, ito. Songon na laho pasahathon ulos ni na parpudi tu namboru on nang ulos saput. Jadi, na songon dia tong lae, ito. Ia angka bagian nami hulahulamuna, manang tulangmuna, las ma rohamuna, jadi, i do, tutu, namboru, dison ro hami, ia angka iboto, na ro angka edan, songon i ma sude angka na sian Dolok Basum, tung pe nunga malo hami na ro, bahenon, na sala na uli ma i, angka na hurang na so ro, namboru da, dison namboru, pasahaton hami ma ulos na parpudi, manang ulos saput, tu namboru. Sai anggiat ma tutu namboru, mangaputi na uli ma on, mangaputi na denggan, ia angka na tinadingkonmu, manang na tinadingkonmu, namboru da. Jadi, selamat jalan ma i namborungku, selamat tinggal ma i hamu, nunga laho be ho manopot tu hamu. Selamat jalan ma namboru da, on ma songon ulos na parpudi sian hami na marade. Permisi kami, di na pasahathon ulos saput hami, bertanggung jawab ulos saput i. Molo adong sada pangoli, sungkun do, uli do boru i, jala sian jolo do dibereng. Alai molo dangka na manaruhon angka na tua-tua, sampulu do idaon uli manang denggan di na laho paborhathon natuatua. Alani i, sian hami hulahula Limbong dohot tulang Limbong. Sai anggiat ma pangidoan nami sian natuatua nami, asa mompo ma di hamuna na uli dohot na denggan, tumpahon ni Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Laos songon i ma nunga dipasahat hulahulanta nangkin songon ulos parpudi manang ulos saput. Sai anggiat ma songon nidok situatua i, asa anggiat mangaputi na uli ma, mangaputi na denggan i di hamuna saluhutna pinompar ni natuatua on tu ari naeng ro. Jadi molo tung songon i pe di bagasan sadari on na pinasahat ni hulahulanta, sai las ma rohamuna. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami Limbong. Taringot nangkin na ditarima hamuna songon ulos Batak. Raja nami, di ma tulang, molo ndang tarjalo ni hasuhuton pe di apala ombas on songon tutup mata nangkin. Memang kekurangan ni hami angka Limbong di tulang ate. Andorang di ngolu ni natuatua on, nang do nian molo boi pasahat hami songon adat na gok tu hamuna, songon adat tuatuana, asi. Asa harbang ma inna dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Angka hata pasu, hata gabe na pinasahat ni angka hulahula dohot na marhahamaranggi roha, balumuna ma i martonga ni jabu. Tutu inna duhut, tutu inna lote. Angka pasu, angka gabe, angka pasu na pinasahat ni angka hulahula, unang muba jala unang mose. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, nunga sahat be tutu. Ulang parmompoon di bagasan tingki on, sahat ma hita tu panggabean, didongani Tuhan jala horas-horas. Tong ampu-ampu ma hata na uli, hata na denggan. Mauliate. Mauliate. Hamu ompung nami dohot tulang nami naung pasahathon adat tu hami angka pangidoanmuna. Sai sahat ma hamu tutu tulang, sahat tu hutanta, tung mulak hita marsogot tu hutanta. Mauliate ma. Ia, marsogot ma sian boru i. Ia. Jadi, asa anggiat tu joloan on di na mamulai hita, i ma di adat parmompoon ni dainang on, asa anggiat ma tutu mompo ma na uli, mompo ma na denggan. Tarlumobi naung dipasahat ni hulahulanta ulos saput, asa anggiat ma tutu mangaputi angka na uli na denggan, tarlumobi ma di hita pinomparna. Raja nami, raja bolon, di amanta raja, inanta soripada, laos songon i dohot raja ni natuatua nami, raja i dongan sahuta. Tung mauliate godang do raja nami, raja bolon, pasahat roha nami sian hami raja i suhut on. Sian naung marujung natuatua nami on, pintor hatop do hamu tutu raja i dongan sahuta. Ro manuturi, mangajar-ajari, mangoloi hami bona ni hasuhuton. Asa anggiat tutu tu joloan on martamba-tamba ma hita di hasadaon ni roha i na mardongan sahuta, asa dapot songon natuatua i, parinta na pagabe, na denggan di tabo-taboan. Arinta do tutu na mardongan sahuta gabe, ala denggan do hita rap marsitungkol-tungkolan. Asa sada hami saluhutna tu dolok, saluhutna hami na tu toruan, manjalo pasu-pasu i tarlumobi sian Amanta na martua Debata. Molo tung songon on pe hata na jempek, hata mauliate na boi tarpasahat hami sian hami bona ni hasuhuton, dohonon nami ma tutu, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, tu bontean Tigaras. Nunga sahat hita ulaon adat parmompoon ni dainang on, saluhutna ma hita horas jala gabean. Siboan boti ma hami sian hami raja ni pargellengonmuna. Bage, bege, bage, didok. Alai biasa ma, horas sandiri, asa gok sabalana. Inna molo mangkatai. Aha ma na di rohangki? Dung sahat marsogot tu jabu ibotomuna. Batak tongtong nami do hamu. Marpangkunya, atau ro, metok kana raja ni dia lalu rahu, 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 so. Mauliate ma tutu raja nami, raja bolon. Ia, dung simpul annon di bona pasogit, panggunggulakon tu bagas nami dainang on. Laos dung sahat hita taruhon annon tingki na parsatongkinan i, pangkopon nami do hamuna raja nami. Martonga ni bagas. Laos disi ma annon hita manguduti angka udut adat na hombar tu adat parsaur matua ni dainang on. Laos disi ma hupajagohon nami. Jadi, raja na horas ma boru. Dohot piso-piso na ganjang i. Jadi, songon i ma suara nami. Sian hami raja ni pargellengonmuna. Jadi, perpisahan ini. Selamat jalan, Mama. Itu. Songon au, anakmu siangkangan, udah bisa kecil, nah, itu dulu. Mungkin molo sahat ma tu au, anak au do, au na itu. Tung sahat do sian anak siangkangan. Oma. Tung hurang do baenonku tu ho. Ala ni bagianku do bahen tuangku. Nah, pura mo. Di na hurang do na simpul. Borhat na hurang do na mampu parome. Adi ka hurang parome. Saleleng on, au do bape dohot bahenon di jabu on. Jadi, godang do salangku maradophon ho inang, na husangaja manang na so husangaja. Tingki on inangku na burju, mangido au tu ho, mangido maaf au dainang. Panumpahi ma tondi tu angka rohangku. Dua lima pun singito on dainang. Asa boi on sehat. Boi on gabe jolma na sehat. Jolma lumobi ma i jolo ni Tuhanta i. Sehat do au inang. Ia tung hurang pe ho tu au saleleng on. Alai tondi manumpahi hami do inang. Mamasu-masu ma ho dainang tu hami saluhutna, lumobi tu keluarga ni anakmu si nomor dua on. Asa anggiat boi sahat saluhut pahompu on. Selamat jalan ma di ho dainang. Selamat tinggal ma di hami. Unang simpan di bagas roha, Batua. Batua, unang gabe so adong panolsol di pudi ni ari. Batua. Inang, jangan lewat, Inang. Video, ah. Marilah kita berdoa. Atas nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Bapa yang Maha Baik, Bapa yang Maha Pemurah, terima kasih Bapa atas semua berkat karunia yang telah kami terima dari masa lalu sampai saat ini, ya Bapa. Terutama terkhusus pada saat ini, Bapa, kami boleh bersama keluarga besar berkumpul di ikat kasih yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Bapa yang Maha Baik, sebentar lagi kami hendak melakukan adat istiadat kami, ya Bapa. Kami mohon, turunkan Roh Kudus-Mu, Bapa, Roh pembimbing kepada kami, agar kami dari memulai sampai mengakhiri nanti. Begitu juga, ya Bapa, sampai di tempat pemakaian esok hari, kami mohon bimbing kami agar semua rencana-rencana baik yang kami rencanakan boleh berjalan dengan baik. Begitu juga, ya Bapa, keluarga kami di mana pun mereka berada. Kami mohon berkati mereka, berikan rezeki yang pantas kepada mereka, agar kelak, ya Bapa, boleh kami berjumpa dalam sukacita. Di atas segalanya, Bapa, kami manusia berdosa, terkhusus kepada orang tua kami, ya Bapa. Hapuskan dosa kami, Bapa. Hapuskan dosa kami, agar orang tua kami, ya Bapa, boleh datang ke tempat yang telah Engkau sediakan, yaitu Firdaus, tempat bagi orang yang telah Engkau selamatkan melalui Paskah kebangkitan. Inilah doa permohonan yang kami sampaikan kepada-Mu dengan perantaraan Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atas nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Amin. Di sadari on, inang tua, on nama terakhir do nami, inang tua. Sude harapan nami na sadari on, dari pokok tua. Nah, kamu sebenarnya tua. Sude harapan nami sude. Anggiat ma marbagido hami di bulan na i on, boi dipos sude harapan. Nah, untuk harapan nami sude keluarga. Bulan puasa i nangko, aku berkain, inang tua. Terima kasih ma, salam inang tua. Pasahat ma tu nami, tua, ompu, inang tua, oma, dohot anakmu, Mamperni, Ngarawe. Di sadari sude, inang tua. Pesan nami, anggiat ma di bulan na i on, inang tua. Tu sude angka ibu i, parhoma i, homa parsaulian, homa angka panggabean. Tua. Semua lancar, semua dari kerja belajar, dari kerja besar. Singkat aja, singkat. Selamat jalan, Pung. Selamat tinggal, kami. Aku yang rawat Opung juga selama ini. Ingat ya, semua aku bilang. Maafkan semua kesalahanku ya, Pung. Tidak sengaja. Aku nggak sengaja perlakukan semuanya. Sehat, Pung. Doakan kami, Pung. Sehat-sehat selalu. Capai cita-citanya dalam belajar maupun bekerja. Makasih buat 20 tahunnya. Selamat jalan ya, Pung. Maafkan aku, Pung. Doakan aku, Pung, supaya selalu sukses. Selamat jalan, Pung. Jadi, songon i ma. Hupasahat hami ma. Sampai pada kedua. Ya. Selamat jalan dulu. Semoga dulu pertanian mau di hami, kebun dan kebun, akan ikon. Bagai guru ino, ya, guru ino. Godang Jadilah berdoa untuk kami, Mak, yang di atas sana. Untuk dia sendiri, Mak. Kami atur lalu, Mak. Tapi juga, Mak. Pasti banyak perempuan. Na so hea nuaeng i pasurungkon di ngolum. Lae, na pos do roham, inang. Jolma na burju do ho. Pos do roham. Jolma na burju do ho. Iya. Jadi uruti ma, amangboru nami. Ingkon tegar do namboru da, manang gabe, gabe jolma hita on. Iya. Manang gabe sibereng jolma hita. Iyo, nantulang ni mo. Iyo, iya. Asa tanda bere jolma, paola bere. Betul, betul. Iya. Memang, huboto hami do, lae. Lae, unang potong isi na buat. Iya. Ayo, apa sih? Bapakku. Bapakku, ya, Pak. Tinggalin dia, Pak. Inong, selamat jalan ma tutu di hamu, Inong. Sai mangkorasi ma sahalamu tu hami angka pomparanmu sude angka na tinggal muna. Selamat jalan ma di hamu, Inong, ya. Laho pasahathon hata parserahan, mulak hami tingki tu bere nami. Dua bere. Iya, ini sudah. Mulak hami ma partingki laho di bere nami, laho di bere nami. Sehat ma saluhutna na jadi balon na tulang da. Hita ma roha na tulang. Olo. Tulang. Na lomo ni kawan. Tangkurati ma dalan na tulang. Tulang i sude pinomparanmu. Macam-macam masalah. Tetap tarida sude hami. Pinomparanmu. Tetap tarida dalanmu. Selamat jalan na tulang. Iya, oke. Iya. Aha do hatana, dia ma mandok nang, tangkas ma mangaliaton hamu nangkinan. Mauliate ma di hamuna pangula ni boru nami, di na manangkasi ma hamu tutu, hamuna di hami bona ni hasuhuton. Asa tangkas uju Purba, tangkas ma tong tu uju Angkola. Tangkas ma tutu halak na maduma, alai tangkasan ma na halak na gabe jala na maroa. Ia sitangkas ni panggabean parhorasan i, tangkas ma hami tutu marboaboa. Di angka ari-ari naung salpu i, di hamuna pangula ni boru nami, naung dijou Tuhanta do sada ina satonga ni bagas nami. I ma naung titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat ma tong tu na marnini. Asa di ari na uli, di bulan na denggan on, di partangkok ni mata ni ari on, las dison ma laho bungkon nami, di naung marantaran na bidang marliat, na marnaliat na lolo, marsituan na torop, dainang on marpogu ni alaman. Asa tangkas hamu ma tutu na mambohoi jala hamu na mamulai. I ma sitangkas ni panggabean di bagas partingkian on, sibegeon ni sipareon jala sitiupon ni roha. Songon i ma saja. Di jumpang tingki tibu salpu, alani hatop ma laho tu Jesus, molo na dison nang Tonduy. Haroron damang ma tu Debata Sipulsada, Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Dung i tu angka surusuruan dohot halak na badia. Dung i tu ruas ni Tuhan i, tua na torop, na liat na lolo. Mauliate ma amang nami, songon di mula-mula damang, tehe jumolo ma angka hita mangintor ompunta Sibolged Tubu, ia kota mula-mula. Situju do i tu ompunta Mulajadi Nabolon. Na manjadi saluhutna. Na mangihut tusi, baen damang ma di hami gondang somba-somba. Tanda ni sian Mulajadi na manjadi saluhutna. Nang di hasiangan dohot diri ni jolma. Tosomba do da tama, alus ni jolma. Ai sipata tu Debata na tolu do dipasahat ompunta Sibolged Tubu gondang somba. Ai didok do gondang somba-somba tu na martua Debata na tolu. Na tolu suhut, na tolu harajaon. Debata Guru, Malasari dohot Balabula. Mauliate ma damang. Nunga tapasahat somba dohot hormat tu pangisi di banua ginjang. Sonari mamungka ma gondang ni banua tonga. Asa sian pangompuan dohot pamasumasuon ni parbanua ginjang, gabe sorang ma banua tonga on. Dohot hita jolma manisia pangisina. Tanda ni nang torop maribur na tinompana i. Huhut ma situlus dalanna. Baen ma gondang pinta-pinta, gondang simonang-monang. Ai naeng mangaliat ma hami nuaeng songon parliat ni na tinompa ni tu toruan. Tinaba bulu mambaen soban. Monang marlawan musu jala talu marlawan dongan. Baen damang ma gondang simonang-monang, gondang si. pangadu nami, mauliate ma pasahat nami ma tu suhut nami. Tangkas do dibuka i boi hamuna, i ma ulaon adat parsaurmatuaon ni dainang on. Asa anggiat ma tutu tu joloan on martamba-tamba ma di hamuna hahipason nang angka bisuk i. Asa adong na laho mangariahi, tarlumobi ma pabadiahon hata ni Tuhanta, asa lam marbongaran di liat ni luat portibi on. Sobat pangula ni huria nami, asa anggiat marhite i martamba-tamba silas ni roha nami, tarlumobi manjalo pasu-pasu sian Amanta na martua Debata. Baen ma godang na godang somba i. Asa dohonon nami songon hata ni na matua na mandokkon asa sititi ma sumpa ulos las di ruma. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami sian hami bona nasuton Raja Sidabutar, sian Amanta Debata ma tong manggohi angka pasu-pasuna. Songon i maksud nami, alani marari hamu manjangkon hami pangula ni huria dohot sude ruas Katolik na adong di Salang Baon. Sai Tuhanta ma na mambalos pasu-pasuna sian Tuhan i. Jadi amang pargual panggosi. Gabe ma. Nunga sahat sahat tua, sahat pasu-pasuna. Baen ma godang asa tando sitio-tio, asa sahat di na uli, sahat di na denggan mantahon. Mantat pasu-pasu ni Debata, songon nidok ni umpasa, sahat-sahat ni solu ma inna, sai sahat ma tu bontean, sai leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean. Baen ma godang asa tando. Horas! Horas! Amanta raja nang inanta soripada, nang saluhutna horong ni hulahula nami, asa anggiat mamasumasu. I ma di adat parsaurmatuaon ni dainang on, mamasumasu manggokhon ma angka pasupasu ni saluhutna angka horong ni hulahula nami. Alualu damang ma, pande nami. Mauliate ma pande nami, jadi hamu tutu gondang somba dohot gondang mulamula i. Asa dibuat ma inna tano liat, denggan do tong baenon gabe pinggan pasu, dison hami naeng manortor mangaliat, asa anggiat ma tong Amanta na martua Debata hot mamasumasu. Baen ma gondang na gondang liat-liat. Bapa tua, bapa tua, bapa.